إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوب إليه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Kita teruskan siri pengajian kita Balaghatul Quran. Kita masih bicara tentang uslub tamanni. Termasuk kalam insya, termasuk ilmu ma'ani, insya tamani, sama dengan laita ataupun dengan hal atau dengan lau. Tamani dengan menggunakan 3 huruf ini, laita, hal, dan lau, namanya al-insa at-tamanni. Adapun tamanni yang satu lagi, yakni al-insa at-tarajji. Al-insa at-tarajji. Jadi ada 2 macam, 2 jenis fi kismani dalam tajuk ini. Jadi ada al-insa at-tamanni atau tamanni termasuk insa talabi, dan lagi satu tamanni yang termasuk insa ghairu talabi. Insa tamanni insa talabi itulah al-insya at-tamanni, dan tamanni insa ghairu talabi namanya al-insa tarajji. Mungkin masih ingat dahulu dalam muqaddimah kalam insa, uslub insya'i dalam Quran, dalam Al-Quran terbagi menjadi 2, kalam insa talabi dan kalam insa ghairu talabi. Itu rujuk semula, tidak perlu diulangi. Kalau ulangi maknanya kita terperangkap dalam roundabout 1 minggu, pusing di situ.
Dan bila kita tengok ada orang katalah tiba di roundabout dan berpusing sekali, itu pun kita dasar, pasti dia bingung. Kalau pusing 2 kali, kita kata dia bengang. Kalau dah 3 jam di situ pusing tak gila. Kalau dah 1 minggu masih di situ, belajar demikian juga. Kalau pusing itu, saya takut digelar itu supaya itu tak mau mengulangi. Jadi kerana ada insa' talabi dan insa' ghairu talabi, rupanya dalam uslub tamanni pun ada tamanni yang masuk insa' talabi dan ada tamanni yang termasuk insa' ghairu talabi. Tamanni yang masuk insa' talabi disebut al-insya' at-tamanni. Huruf-hurufnya ada 3. Tamanni gunakan laita, hal dan lau. Sementara tamanni termasuk insya' ghairu talabi yang disebut insya' taraji, menggunakan 2 huruf, yakni la'ala dan asa. Ini insya' taraji atau tamanni insya' ghairu talabi. Maksudnya apa? Yang insya' taraji atau insya' tamanni insya' ghairu talabi, yakni talabu amrin mahbubin qaribil wuqu'. Yang tamanni tempoh hari nyatakan yakni talabu amrin mustahilil wuqu' atau talabu amrin ba'idil wuqu'. Itu yang tamanni, mengharapkan sesuatu yang mustahil berlaku ataupun mengharapkan sesuatu yang kemungkinan berlakunya sangat nipis, sangat tipis. Itu tamanni, seperti mana laita, hal, lau. Si mutakallim mengharapkan sesuatu yang mustahil berlaku. Dan bila seseorang mengharapkan sesuatu yang mustahil berlaku, sedangkan ia amat sangat menginginkannya, itu adalah salah satu daripada bentuk siksaan yang tersendiri. Itu seperti yang disampaikan dalam ayat-ayat tamanni. Allah memberitahu kita bahawa mutakallim, orang yang bertamanni dalam ayat selanjutnya itu, dia sedang tersiksa yang sangat dahsyat. Ya, seperti mana mengharap dia ingin hidup semula, umpamanya. Semakin kuat keinginannya untuk hidup semula, balik ke dunia, maka semakin bertambahlah siksanya. Dan dia akan semakin bertambah keinginannya untuk hidup semula jika rasa takutnya kepada neraka bertambah. Jika ia tak takut neraka, jika ia sabar di neraka, dia pasti tidak mengharapkan balik ke dunia. Kerana rasa takut pada neraka dan azab itu sangat dahsyat,
maka keinginannya kembali ke dunia pun sangat kuat. Dahsyatnya pula, semakin kuat keinginannya untuk hidup semula, semakin bertambah siksanya. Inilah tamanni. Ini siksa rohani yang sangat luar biasa. Tuh yang nak disampaikan oleh ayat-ayat tamanni itu seperti itu. Jadi susah untuk dibayangkan. Lebih mudah kita membayangkan walaupun ia tak tepat, siksaan jasmani. Lebih mudah kita membayangkannya walaupun mungkin yang kita bayangkan itu tak betul. Mereka dibakar, setiap kali kulitnya melecur, terbakar, pulih semula. Kan ya, sedikit banyak kita boleh imagine lah, walaupun tidak betul. Dibakar, pulih semula, bakar, melecur, pulih semula. Tapi bila Allah cerita tentang siksaan rohani, azab batiniah, kata Yusuf Qaradawi, susah untuk membayangkan. Itu tamanni dalam Al-Quran, dalam ayat yang kita pelajari. Mengharap sesuatu yang mustahil berlaku. Berbeza dengan insa taroji atau kalam insya'i ghairu talabi, termasuk kalam insya' ghairu talabi. Jadi insa taroji. Insa taroji yakni talabu amrin mahbubin qaribil wuku'i. Talabu mencari, mengharapkan, menginginkan, terserahlah. Amrin sesuatu, mahbubin yang disukai, yang dikehendaki, qaribil wuku, yang dekat berlakunya atau yang bukan mustahil ia berlaku. Walaupun tidak mudah, tapi juga tidak susah untuk mendapatkannya. Menginginkan, mengharapkan sesuatu yang disukai, qaribil wuku, yang dah dekat, yang dah hampir. Tapi kena usaha, kena mencari. Saya katakan tidaklah susah, tapi juga tidak mudah. So, di sini ada harapan karena yang dimahukan, yang diinginkan bukan sesuatu yang mustahil. Ini namanya insa taroji. Dan di dalam Al-Quran menggunakan dua huruf, yakni la'alla dan asa. La'ala ini huruf, sedangkan asa ini termasuk fi'il. Itu bezanya. Beza la'ala dengan asa dari segi kalimat. Dari segi kalimat perbezaannya, la'ala itu huruf, kalimatu harfin, kalimat huruf. Sementara asa termasuk kalimatu fi'lin, kalimat fi'il. Dari segi makna, dari segi terjemahan Melayu mungkin sama. Mungkin. Ya, ada bahasa Melayu samalah. Walaupun sebenarnya makna sebenar penggunaannya tidak sama. Tapi dalam terjemahan Melayu sama, bukan karena kedua kalimat itu sama, tapi karena kita tidak punya cukup perbendaraan kata untuk menerjemahkannya. Ini insa taroji, qaribil wuku, qaribil wuku. Lihat, bahkan jika ia dikaitkan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, ia membawa makna pasti.
Ini apa hebatnya. Bila dikaitkan dengan Allah, dinisbahkan pada Allah, dua huruf ini membawa makna pasti. Dan bila dinisbahkan kepada makhluk, ia membawa makna tadilah qaribul wuku, sesuatu yang boleh dicapai, boleh didapati dalam jangka masa yang dekat. Hanya perlu berusaha sedikit, dah dapat. Allah akan beri. Tetapi tidaklah Allah beri dengan percuma tanpa usaha. Itu jika dinisbahkan kepada makhluk. Kita lihat umpamanya suatu yang pasti ini. Firman Allah Subhanahu wa taala, lihat di dalam surah At-Talaq ayat yang pertama. Ini contoh yang gunakan la'alla. Surah At-Talaq A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhan nabi, wahai nabi, idza talaqtumun nisa fatalliquhunna li'iddatihinna. Apabila kamu menceraikan isteri, maka ceraikan olehmu mereka itu li'iddatihinna, kerana iddah mereka. Ini menarik ya, jika dipanjangkan umur nanti akan dipelajari mungkin. Sebagai contoh umpamanya, yang saya maksudkan, mungkin jemaah belum tahu yang saya maksudkan. Coba perhatikan, ya ini penting. Saya tahu yang difikirkan bukan yang saya maksudkan. Ayatnya kan ya ayuhan nabi, itu seorang. Tapi tengok, idza talaqtum, apabila kamu daji jama', kan sepatutnya ya ayuhan nabi idza talaqta. Itu yang saya maksudkan bila peluang ada. Itu. Jadi benda yang betul yang saya sampaikan. Tengok. Dan saya yakin mungkin kita belum mengetahui macam mana boleh lari. Adakah silap nahwunya? Nabi itu seorang, apalagi ini juga kepada Rasul yang seorang. Idza talaqtum, ya, tapi idza talaqta lah fatallikuhna, kamu jadi antum pula. Selepasnya tu antum. Nah, itu mesti ada apa-apanya. Bagaimana mukhatab mufrad tapi menggunakan arahan jamak. Ada yang lain pula mukhatab jamak tapi arahannya mufrad. Dan di situ ada nilai balaghah yang sangat tinggi. Di situ ada sesuatu yang tidak disampaikan oleh Allah, tidak melalui kosakatanya, tetapi melalui uslub susunannya. Ceraikan istri jika kamu nak ceraikan itu kerana iddah mereka. Yakni diceraikan kerana iddah, maksudnya istri hendaklah diceraikan. Jika suami tidak menceraikannya, ketika istri dalam keadaan suci yang tidak atau belum dicampurinya. Itu maksudnya. Tidak boleh
Lelaki menceraikan istrinya dalam keadaan haid. Jika suami menceraikan istrinya dalam keadaan haid, perceraian itu jatuh, perceraian itu sah, tapi wajib rujuk. Wajib hukumnya. Macam mana boleh sah dan wajib rujuk? Ya, sah, wajib rujuk. Kesan hukumnya, karena perceraian itu sah, maka kota menceraikan suami tadi dah kurang satu. Kan perceraian yang boleh dirujuk 2 kali, 3 kali dah tak boleh. Cerai pertama dalam keadaan haid, maka cerai ni sah, wajib rujuk. Bila cerai kedua, dalam keadaan haid juga umpamanya, sah lagi, wajib rujuk. Wajib. Bila yang ketiga, walaupun menceraikannya dalam keadaan suci, dah tak boleh sebab dah hilang. Tu maksud sah tu. Kalau dianggap tidak sah, maknanya kota cerai tadi yang hanya 2 kali yang boleh dirujuk tidak berlaku. Itu kesan hukumnya. Sebab itulah ceraikan isteri ketika dalam keadaan suci yang belum dicampurinya. Itu dipanggil cerai sunnah. Menceraikan isteri ketika dalam keadaan haid itu cerai bid'ah. Wahsul iddah, dan hitung oleh kamu iddahnya, yakni bermula daripada jatuh talak tadi. Jatuh talak. Hanya kita mungkin di negeri kita masalah sedikit berbeza dengan pada zaman Nabi. Pada zaman Nabi, undang-undang yang dilakukan oleh Nabi 100% sama dengan yang Al-Quran maukan. Jadi tidak ada 2 sistem undang-undang peraturan. Itulah undang-undangnya, itulah pelaksanaannya. Sekarang mungkin kita susah di negeri seperti Malaysia. Undang-undang Al-Quran, bila suami kata aku ceraikan kamu ketika dalam keadaan suci, talak itu sudah jatuh mulai saat itu. Dan istri sudah wajib beridah bermula saat itu. Tengok berapa lama idahnya. Tapi karena di negeri ini talak belum dianggap sah sebelum dapat kebenaran keputusan pada mahkamah, ya tunggu ke mahkamah dulu. Berapa lama menunggu kesahihannya? Gantunglah. Kalau failnya di atas, cepatlah. Kalau lambat, lambat. Katalah baru diputuskan selepas 9 bulan. Dan selepas 9 diputuskan, baru isteri tadi mula iddah. Kan tengok, lain. Pada zaman Nabi tidak. Dan tidak semestinya di hadapan Nabi orang menceraikan istrinya. Nabi sebagai hakim dan ketua negara. Itu susahnya. Wallahu alam. Mungkin suatu hari ada perbaikan, ada islah. Sebab nampaknya sudah ada juga yang prihatin, yang arif kita, ramai juga yang sudah prihatin tentang perkara ini, khasnya yang sudah mulai faham akan ajaran agamanya. Wattaqullah, takwa oleh kamu akan Allah Rabbakum, Tuhanmu. La tukhrijuhunna, jangan kamu wahai suami halau keluar mereka isteri-isteri kamu yang kamu dah ceraikan selagi mereka masih menjalani iddahnya. Jangan kamu halau keluar min buyutihinna, dari rumah-rumah mereka. Tengok menariknya, bukan min buyutikum tapi min buyutihinna, rumah mereka, mereka isteri. Wah, rumah itu yang beli suami, nama pun nama suami. Sampai hari dia berlaku ceraikan itu pun hutang suami belum habis. Bahkan dalam rumah itu, tanah dan bangunan dia, isi dan perabotnya, isi bilik dan isi dapurnya, semuanya suami yang memberikan, yang menyediakannya. Tapi Allah kata,
jangan kamu keluarkan mereka dari rumah mereka, bukan rumah kamu. Ini sangat halus sekali. Ini maksudnya kerana isteri selama jadi isteri, dia ada hak yang sama terhadap suami, apa yang dimiliki oleh suaminya. Saya itu min buyutihinna, walaupun dia tidak ikut bayar. Apa dipanggil? Apa itu? Pinjamannya. Tuh, jadi ada hak. Sebab itu buyutihinna, bukan buyutikum. Kalau min buyutikum, jelas si isteri tak ada hak langsung. Senyum-senyum isteri. Itu namanya tumpang dua kaki, itu begitu. Sebab itu tanggungjawabnya sangat berat. Tanggungjawab isteri sangat berat karena tengok suami yang menjadikan segala-galanya, isteri pula ada hak sama, tengok. Sehingga tanggungjawab hak yang sebesar itu diimbangi dengan kewajiban yang tidak ringan. Dalam agama tidak mungkin Allah memberikan hak kepada hambanya tanpa diimbangi dengan kewajiban yang sama dengan haknya. Tidak mungkin. Jadi suami atau isteri tidak harus melihat haknya semata-mata, kena juga melihat apa kewajibannya. Kalau tengok ayat ini, ya mungkin kita tersenyum, si isteri tersenyum. Ya, bagus. Walaupun semua itu anak suami saya ada hak. Memang ada hak. Siapa yang menafikan? Allah yang kata. Tapi bila baca yang hadis satu, jikalah seseorang tu boleh sujud pada orang lain, aku wajibkan isteri sujud suaminya. Munyuk pula. Itu maknanya Muslim yang belum ikhlas. Dia hanya terima agama Islam apa yang difikir menguntungkannya. Yang rasa-rasa tidak menguntungkan, munyuk. Itu dah disebut dalam surah Al-Baqarah. Itu ciri munafik. Orang munafik digambarkan oleh Allah apabila kilat itu menerangi mereka, mereka berjalan. Dan apabila gelap, mereka berhenti. Apa maksudnya? Bila ajaran agama itu dirasai memihak kepadanya, seronok, melompat-lompat. Bahkan seminar di sana sendiri meyakinkan orang. Tapi bila ajaran agama itu dirasai tidak menguntungkan dirinya, melompat-lompat juga, protes. Bukan. Ini ciri munafik, tak kira lelaki atau perempuan, muslimah atau muslim. Hati-hati. Hati-hati. Mungkin solatnya sudah betul, puasanya sudah tidak tinggal, tapi jika sikapnya terhadap Islam masih seperti itu, sifat nifak masih ada. Wala'iyadzubillah. Itulah yang perlu ditambah. Jadi melihat Islam ni hendaklah semuanya, karena semuanya untuk kebaikan kita, bukan pilih-pilih. Akhirnya bila pilih-pilih, ya ayat ni disukai oleh isteri, sementara hadis tadi disukai oleh suami. Oh, masing-masing. Siapa yang betul? Kedua-duanya salah. Siapa yang betul? Kedua-duanya salah. Suami jangan halau isteri yang masih menjalani iddah dari rumah mereka. Isteri pula yang masih dalam iddah, la yakhrujna, janganlah mereka keluar. Hanya karena telah diceraikan, kan masih dalam iddah. Isteri yang masih dalam iddah statusnya masih isteri pada suami tadi. Berjalan seperti mana hak dan kewajiban masing-masing, kecuali hubungan suami isteri yang tidak boleh. Nafkah berjalan, tempat tinggal berjalan, semuanya berjalan seperti biasa. Yang tidak boleh yakni hubungan suami isteri. Ini baru ceraikan, baru tak terus keluar, terus pisah.
Ada yang dahulu mungkin terlalu jujur, mungkin terlalu lurus. Suaminya ceraikan, teruslah kemas-kemas. Baju masuk beg. Kalau ada beg, tak ada beg, ya bungkuslah dengan kain. Pergilah teruslah cari bas ke apa. Itu bukan Islamik. Itu kadang orang Islam sendiri yang tidak mengamalkan Islam. Jangan salahkan orang kafir, jangan hanya marah orang kafir bila ia berfikiran sirong tentang Islam karena mereka tak faham. Kemudian Islam melenting-lenting. Sementara ramai orang Islam sendiri sebenarnya mengijak-ngijak, pijak-pijak agama sendiri. Amalan orang Islam itu langsung yang seperti itu tidak mencemirkan Islam. Tanpa mereka sedari mereka sebenarnya yang tinggalkan, yang tolak Islam. Itu tidak baik itu. Belum cerai kadang, oh sudah masing-masing pisah. Belum tuh, belum. Masih dalam iddah. Okeylah kalau kita ukur undang-undang negara ini, mahkamah belum jatuhkan, maknanya belum cerai lah. Kalau kita ukur undang-undang negeri inilah. Tapi sudah berpisah. Jatuh talak pun di mahkamah pun masih menjalani iddah, masih suami isteri. Tak boleh dialog keluar dan tidak boleh keluar. Maknanya masih duduk sama. Quran kata, masyarakat pula berfikirnya bercanggah Quran 180 degree. Jiran akan berbisik jadi umpatan orang. Kata diceraikan, kenapa masih duduk sama? Inilah kejahilan umat yang terlalu dahsyat. Jika mungkin masih bersama, kan? Masih melayan sama, masih memberi masak sama, masih memberikan tempat tinggal, masih mungkin, bahkan mungkin pernah mengantarnya ke kedai berbelanja, mungkin kata dah cerai. Bila rujuk? Kenapa masih duduk sebumbung? Ini dah kira sumbang mahram. Dia ada agama sendiri dan nabinya bukan Nabi Muhammad. Dia ada kitab sendiri dan kitabnya bukan Quran. Iya, siapa yang membetulkan kalau bukan dengan pembelajaran macam itu? Terus terang ya mas sekalian, secara pribadi kita risaukan umat Islam, pengamalan Islam terhadap agama itu bab yang seperti ini, yang berkaitan dengan kehidupan mereka sehari-hari secara langsung. Itu sepatutnya yang perlu kita risaukan. Tentang ibadah ritual umat Islam di Malaysia, ya lumayanlah, sudah bagus, semua sudah faham. Solatnya sudah betul, puasanya sudah betul, wudunya sudah betul. Secara pribadi saya tidak begitu risau melihat ibadah ritual umat Islam di Malaysia. Sudah betul lah, tak perlulah diusir-usir lagi. Tapi gaya hidup sehari-hari yang masih jauh dari dalam masalah keluarga. Sedangkan Islam mengutamakan itu. Islam mengutamakan bab yang ini daripada ibadah-ibadah setengah ibadah-ibadah ritual. Ini bertanya tentang ibadah ritual lah. Hanya ibadah sunnah pun tak henti-henti tanya sini. Tahajud tu tidur dulu ke tidak? Pukul berapa dah ustaz tu kata? Naik jemu mendengar. Tapi bab kehidupan sehari-hari langsung tidak. Di mana keutamaan dalam beragama ni? Dia sebab tapi ustaz tu kata ini betul tak ada. Sampai bila? Itu bagi saya silap penekanannya. Bukan Islam itu untuk memperbaiki kehidupan, jalan hidup. Dan Allah telah memberikan panduan. Ya contoh ayat ini. Buat banyak lagi puluhan ayat-ayat. Bila kita halusi, kita masih belum melaksanakannya, sudah lama melanggarnya tanpa kita sedari. Ayat ini boleh kena ditafsirkan, difahami betul-betul. Betul-betul yang sampai akhirnya kita kan hanya terlopong nanti. Lah iyalah. Habis kenapa kita asyik sibuk sana sini tentang
kunut tarawih, kunut witir, bila kunut kita kunut? Sekarang bila agak-agak nak? Aduh. Insya-Allah. Maksud keutamaan tu lari gitulah. Lari. Perempuan tu jangan, isteri jangan keluar, jangan. Tidak boleh. Allah kata, kamu kena duduk di situ. Suami kamu tak boleh halau kamu. Lalu Allah sindir, tengok. Kecuali perempuan yang sedang iddah tadi memang ada sifat jahat, ada perangai buruk. Illa ayatina bifahishatin mubayyinah. Tengok. Kecuali mereka isteri yang dalam iddah itu melakukan fahishah mubayyinah. Ini penafsirannya banyak. Dia dalam tafsir. Kalau isteri yang masih dalam iddah tadi melakukan fahishah mubayyinah, suami diberi hak oleh Allah untuk halau keluar. Artinya si isteri sudah tidak ada hak lagi tinggal di situ walaupun belum habis iddahnya. Itu makna pertama. Makna kedua, ini sinikal sekali tafsir yang kedua ini. Suami tidak boleh menghalau keluar, isteri pun tidak boleh keluar, kecuali isteri yang punya sifat buruk tadi ingin melakukan fahisah bayinah. Kecuali si isteri tadi memang ingin melakukan fahisah, keluar je. Apalagi punca perceraiannya mungkin karena dia ada sang Arjuna lain, dan dia tak sabar-sabar, keluar je lah. Seolah-olah Allah ni sangat sedikit sekali, kamu jangan keluar dari rumahmu, suamimu tak boleh menghalau kamu. Lainlah kalau kamu dah sifat kamu buruk dan kamu ingin buat maksiat, keluar lah. Masya Allah. So hina sungguh perempuan tadi. Sebab jika kecuali kamu nak buat maksiat, keluarlah. Atau kecuali isteri buat maksiat, suami ada hak menghalau keluar. Ingat, tilka hududullah. Ini adalah hudud Allah. Batasan. Mungkin tidak ramai daripada kita perkataan hudud dalam Al-Quran tidak ada satu pun yang diguna pakai untuk istilah jinayah. Itu peliknya. Seperti potong tangan. Bukan makna itu bukan termasuk hukum hudud, bukan. Ini saya dari segi bahasa. Pada hudud dalam Al-Quran satu adanya ni untuk masalah ni rumah tangga ni. Ini hudud Allah. Peraturan Allah begitu, jangan dilanggar. Wa may yata'adda hududallah faqad zalama nafsah. Siapa yang melampaui batas, melanggar halangan Allah ini, pasti qad, sungguh ia telah menganiaya diri sendiri. Zalim. Tengok. Ini bukan hadis mutawatir, ini Quran. Tingkatannya lebih tinggi. Bukan hanya hadis sahih, apalagi hanya hasan. Al-Quran. Sungguh, fa itu pasti, qad itu sungguh. Dia benar-benar telah melakukan kezaliman atas diri sendiri. Ketika Allah menceritakan maksiat Adam, melanggar Allah itu pun Allah tak gunakan bahasa sekeras ini. Faqad zalama nafsu, Allah tak kata begitu. Maknanya anak cucu Adam yang melanggar hudud Allah dalam masalah ini, maksiatnya, kezalimannya lebih berat daripada kezaliman yang dilakukan oleh Adam dahulu. Tuh. Nah, dan hujung tu lah tarojinya. Kenapa Allah larang suami menghalau isteri yang diceraikannya selagi masih dalam iddah? Kenapa Allah larang isteri yang masih iddah keluar rumah suaminya? Kecuali fahisah tadi. Ini ada alasan, ada hikmahnya. Hikmahnya Allah beritahu la'allallaha yuhdithu ba'da dzalika amra. Masya Allah. Susah kita nak menterjemahkan la'alla. Sebab kalau mudah-mudahan, takkan Allah berharap. Allah ni maha tahu. Berharap ni biasanya yang tidak tahu apa yang akan berlaku. Harap-haraplah nanti. Harap-haraplah untung. Harap-haraplah dapat.
Dah lama saya mengharap-harap. Kalau kita tak tahu, kita hanya mengharap. Boleh jadi iya, boleh jadi tidak, kan? Kan begitu ya. Kalau kita mengharap, mana boleh jadi iya, boleh jadi tidak. Tapi bukan mustahil. Pasti tidak. Yang pasti tidak. Tapi bila dinisbahkan pada Allah, la'allallah, takkan Allah mengharap. Maha suci Allah daripada mengharap. Sebab Allah dah tahu apa yang akan berlaku. Itulah yang saya tadi. Jika la'alla huruf tarji ini atau insya tarji ini dinisbahkan pada Allah, ia membawa makna kepastian, bukan harapan. Sebab itu terjemahan Melayu mudah-mudahan Allah itu sebenarnya kurang tepat. Kurang tepat. Sebab mudah-mudahan Allah seolah-olah kita yang kata. Wahal ayat ini bukan kita yang kata. Allah sendiri la'allallah, bukan la'allakum. Lain la'allakum, dinisbahkan pada kita. Yuhdithu, Allah menimbulkan, menjadikan ba'da dzalika, selepas itu amron akan urusan. Artinya keluarga tadi kan hampir retak, tapi belum pecah. Bila dah cerai ya mas sekalian, tetapi belum habis iddah, ikatan pernikahan itu belum putus. Belum putus. Ya, jatuh talak, masih dalam iddah istrinya. Uqdatun nikah, ikatan perkawinan itu belum putus. Jadi istilahnya hanya apa ya? Ya renggang gitu sajalah. Renggang. Dalam bahasa saya, maka kebesaran saya, maksud saya ikuti beliau aja. Peluang atau kemungkinan untuk bersatu semula lebih besar daripada begitulah sebenarnya istilah talak ni. Selagi masih dalam iddah, peluang untuk satu semula, damai semula lebih besar daripada putus. Syaratnya isteri tadi tidak dihalau keluar, dan isteri itu tidak keluar daripada rumah itu, tetap melayan. Apalagi situ ada anak-anaknya. Bayangkan, hak dan kewajipan masih berjalan seperti biasa. Hanya satu saya tidak boleh, yakni berkumpul suami isteri. Suasana ini lah yang Allah katakan akan memungkinkan yuhdithu amron, ya, akan disatu semula. Walaupun perceraian itu diharuskan, tapi bila keluar dah pisah, bila keluar pula masing-masing dah ada bodyguard. Ni belum habis iddah ni, dah masing-masing dah keluar surat khabar. Ya, habislah. Carilah dalam hadis yang paling palsu, di hadis palsu pun tak jumpa. Keluar dan masing-masing pasang bodyguard. Jangankan dalam Quran, dalam hadis yang palsu, di buku hadis palsu pun tak jumpa. Tapi ini yang berlaku dalam masyarakat, dan itu yang dilakukan oleh kebanyakan orang Islam. So macam mana kita nak kata nak ikut Quran dan hadis? Ya, mungkin pembelajaran kita dahulu kurang, keutamaannya yang ditekankan mungkin kurang dalam pembelajaran agama. Ini Masya Allah, luar biasa kalau kita baca tafsirnya, apalagi melihat keadaan masyarakat yang berlaku dalam masyarakat. Allah sendiri yang menjanjikan. La'alla dikaitkan dengan Allah menunjukkan mana pasti. Maknanya pasti Allah Tuhanmu yang buat peraturan tadi. Jika kamu ikut peraturanku, kata Allah, yang aku buat untuk kamu ni, pasti aku akan yuhdithu, bagi selepas itu amran. Allah akan bantu bersatu semula. Tapi karena sebaliknya, bila peraturan Allah tadi, hudud tadi tidak ikuti, ya, itu biasanya sekali cerai sudah cerai, namanya sudah cerai. Apalagi ayat ni cerita tolak.
Dan tolak yakni perceraian, hak cerai yang Allah berikan pada suami. Sehingga punca perceraian tadi ialah isteri. Ayat ini ayat tolak. Tolak itu hak cerai yang Allah berikan pada suami. Dan bila perceraian itu berlaku kerana tolak, punca perceraian pasti isteri. Isteri yang jadi puncanya, bukan suaminya. Maksudnya suaminya suami yang bagus, tapi istrinya tidak bagus. Gitulah. Suaminya sebenarnya suami yang soleh, tapi istrinya asyik buat salah ya. Suaminya dah cemerlang gemilang terbilang, istrinya asyik hilang aja. Dalam kes seperti itulah Allah beri hak pada suami untuk menggunakan haknya menceraikan. Kesnya seperti itu, kes tolak ni. Jadi bila berlaku tolak, sebetulnya yang jadi mangsa, yang teraniaya, yang dirugikan ialah suami sebetulnya. Kalau kesnya tolak lah. Jadi kalau suami merasa dirugikan dan tidak sabarlah dengan kerugian yang terus menerus, kezaliman yang terus menerus dialaminya, ditimpakan oleh istrinya, jika dia tak sabar, Allah bagi hak untuk ceraikannya. Tapi jika ia bersabar, ya dia kena terima. Kan begitu. Sebab itu bila diceraikan, memang suami mesti hatinya tidak suka. Berat kan? Dan setelah diceraikan, ketika masih dalam iddah itu, mungkin istrinya sedar. Mungkin sedar. Apalagi masuk di rumah. Sedar kerana sedar akan kesilapannya. Selama ini dia tidak merasa menjadi perempuan yang paling bertuah bersuamikan suaminya. Sebab itu asyik hilang. Bila sekarang sudah dilepaskan, walaupun masih dilepaskan kepalanya, tapi ekornya dipegang, dia tidak, oh, apa akan berlaku dalam hidupku jika aku terus dilepaskan? Bila agaknya suamiku akan merujuknya? Pasti mengharapkan dirujuk semula, kerana merasa kehilangan sesuatu yang berharga yang selama ini dia tidak sedari sama sekali. So itu dalam kes seperti ini, jika suami merujuk, Islam, Al-Quran dengan Al-Qurannya tidak memerlukan izin isteri. Macam melakukan izin isteri, justru isteri yang ingin sangat segera dirujuk dalam kes tolak. Tapi yang berlaku dalam masyarakat kan tidak seperti itu tolak. Itu yang saya katakan tadi. Ya contohlah, katalah Rasulullah SAW seorang yang paling hebat. Dalam riwayat, walaupun tidak sepakati oleh semua ulama, Hafsah binti Umar pernah diceraikan oleh Nabi. Tentulah kalau Nabi terus ceraikan, tidak rujuk, yang paling rugi Hafsah binti Umar. Sebab itu yang diharapkan oleh Hafsah, tentulah semasa dalam iddah, bilalah Nabi rujuk, bila-bilalah bersedia, sebab rugi, kehilangan segala-galanya. Sebab itu bila Nabi rujuk, tidak perlu minta izin, tidak perlu keizinannya. Ini kes tolak, beza dengan kes khulu umpamanya. Jadi lain. Kalau khulu puncanya suami, isteri yang teraniaya. Nah, kes itu memanglah berbeza. Kesan hukumnya, akibat hukumnya tidak sama. Tapi mungkin masalah awam memahaminya, asal rumah tangga itu pisah, namanya cerai. Siapa puncanya? Apa habis? Itulah anak awak lah, kata bapak si perempuan. Kata besannya, anak awak pun kurangnya. Tengok, apakah ini Islamik? Itu yang saya kata tadi. Mungkin solatnya sudah betul, wudunya sudah betul, sudah kursus solat 16 siri apa, takkan tak betul. Tapi bila masalah keluarga, masalah kedua sehari yang Quran atur dengan jelas, dilanggarnya terang-terangan. Itu bagi saya pelik, pengamalannya pelik.
Dalam bahasa agama tadayunnya pelik, gitulah. Dinnya sudah betul. Dinnya yakni agama Islam. Tapi tadayunnya, cara ia mengamalkan agama Islam pelik. Yang lebih penting diabaikan, yang kurang penting diutamakan. Kan boleh ya. Lebih teruk nanti bila hingga peringkat yang wajib ditinggalkan, yang sunat pegang. Nah, itu lagi susah nanti. Ya, cobalah siapa agar yang, kecuali orang yang tak betul ya. Siapa yang berani berpakaian yang wajib, kata laki. Pakaian wajib bagi laki tutup antara pusat hingga lutut. Itu wajib. Songkok ke, jam tangan ke, kasut ke, itu necktie ke, itu sunnah je lah. Sekarang pakai songkok, pakai necktie, pakai kasut, tapi pusat hingga lutut, tadi apa? Jalan. Kasut memoncong-moncong macam kapal lipan. Man, pakai necktie pula. Oh, tapi seluar pun tak pakai. Jalan. Apa orang panggil? Itulah orang yang mengutamakan yang sunat diperjuangkan mati-matian, yang wajib ditinggalkan. Memanglah kalau orang hanya berpakaian laki hanya yang wajib, memang belum sempurna, itu betul. Ini masalah afdaliyah. Yang Yusuf Al-Qaradawi telah mengarang buku yang sangat menarik. Walaupun yang ramai ulama yang lain mengarang Al-Fiqh Al-Aulawiyah. Tu sebab dalam agama ialah kalau boleh semua daripada A hingga Z, daripada alif hingga ya dilakukan. Ibarat Al-Quran ini daripada ba hingga sin kena dibuat. Tu kalau ibarat Al-Quran, hukum Al-Quran daripada ba hingga sin. Kalau boleh. Ba di situ maksudnya daripada bismillah tu kan ba. Mila jadi wan nas tu kan sin. Itu mana dari ba hingga sin. Ini istilah baru. Itu Z tu saya tak suka. Al-Quran daripada ba hingga sin. Kalau boleh itu yang ideal. Tapi kan di sana ada yang sunat, ada yang wajib, ada yang fardu, ada yang muakkadah, ada yang mustahab kan? Ada yang didahulukan, ada kan macam tu kan? Kalau boleh. Sekarang kalau tidak boleh, ya keutamaan lah. Betul ya, yang penting, yang nanti kita lebih, yang mana amalan-amalan yang nanti kita akan lebih dituntut lebih dahulu di hadapan Tuhan. Begitulah. Kalau tidak nanti susah. Ini la'ala. Jadi la'ala kerana dikatakan dengan Allah bermakna pasti. Jadi kena yakin, maknanya Allah pasti akan ikut menyelesaikan masalah itu. Seolah-olah Allah kata, aku sebagai Tuhanmu, wahai hambaku, tak suka tengok kamu berdua ini pisah. Ya, sekarang baru rengganglah. Kamu, wahai suami, kamu baru lepaskan isteri itu, yani kamu lepas kepala, tapi ekornya kamu pegang. Dan aku mau kamu tarik semula. Ya. Seolah-olah Allah begitu. Tapi dan aku boleh, pasti aku tunjukkan. Syaratnya ni, patuhi semuanya ni daripada awal. Ni, apalagi tadi ada perintah yang masya-Allah, ittaqullah. Jadi masing-masing hanya mesti Allah nombor satu. Betul lah. Jadi seolah-olah Allah berfirman, wahai hambaku, wahai suami, dahulu aku berikan perempuan ini jadi istrimu karena aku mau kamu, aku tahu kamulah orang yang paling layak, paling sesuai untuk membimbing hambaku ini ke surgaku. Allah pun beritahu pada perempuan tadi, wahai perempuan yang boleh isteri, aku jodohkan temuan kamu dengan lelaki hambaku ini karena aku tahu kamulah perempuan yang paling layak mendampingi hambaku laki ini untuk ke surgaku. Yakinlah akan itu. Tapi karena dalam perjalanan hidup ya sering ada taufan dan badai, jadilah macam-macam ya. Renggang tidak mengapa, karena masih kan baru renggang. Tapi Allah kata ingat, jangan terus ni pecahkan habis, kan baru renggang.
Sebab itu jangan kamu halu keluar, jangan kamu keluar sini. Lainlah kalau kamu memang punya sifat yang buruk, kamu ingin buat jahat, keluar je lah, tinggalkan suami kamu. Itu bagi saya sangat keras sekali amaran Allah. Ni yang menariknya, la tadri, kamu tak tahu. Allah kata, la tadri, kamu tak tahu. Ilmu kamu sikit. Pasti Allah, yakni Tuhanmu, aku ni, kata Allah, bila kamu ikuti hudud aku tadi, aku akan berikan, aku akan jadikan, tunjukkan amron. Artinya, jika kamu penuhi, ikuti hudud aku, ya nanti akan berakhir, akan masalahmu akan berakhir dengan sempurna. Huru hara rumah tangga nanti akhirnya akan berakhir dengan manis sekali. Kamu tak tahu itu. Syaratnya tadi hanya perlu patuh saja. Tapi kalau dia mandai sendiri menggunakan akalnya, iyalah macam ni, tapi dia pun apa kamu apa? Masing-masing, kamu apa salahnya? Apa kamu pun apa kurangnya? Itu melibatkan mak bapak, akhirnya besan pun gaduh. Udah. Besan gaduh, akhirnya besan ni bukan A, B dan C, D aja. Besan kepada besan pun ikut tumpang sekaki. Nampak gaya besan awak pun tak betul lah, kata besan yang satunya. Kalau orang besar, kampung dengan kampung. Karena itu anak tok sidang dengan anak tok sidang lain, kampung gaduh. Kalau orang lagi besar, mungkin negara, karena PM, mungkin dengan presiden berbesan. Mungkin bangsa, waliyadzubillah. Ya, karena itu tidak ikut ayat ini. Ingat, ayat ini ayat untuk kebaikan kita. Betul-betul ini untuk maslahah kita. Allah tidak punya kepentingan sikit pun. Sikit pun tidak punya kepentingan. Itu Allah, memana pasti. Namanya insa taraji. Atau insa ghairut talabi. Contoh yang kedua, yakni asa. Kalimat kedua menggunakan asa. Firman Allah dalam surah Al-Qasas ayat 22. Ya, tadi membuatnya qaribul wuku. Qarib. Kalau dikaitkan dengan Allah pasti, dan ia qarib. Maknanya ya tak perlu menunggu lama-lama lah. Apa yang diharapkan tidak perlu lama-lama. Dalam jangka masa yang relatif singkat, relatif pendek, sekejap nanti akan didapati. Lihat surah Al-Qasas ayat 22. Kisah Nabi Musa alaihi salam ketika ia meninggalkan Mesir setelah terlanjur melakukan kesalahan membunuh kaum Qibti tanpa sengaja. Fir'aun yang berdarah Qibti marah, ingin menuntut bela, menghendaki nyawa Musa. Atas nasihat kaumnya, Musa meninggalkan Mesir menuju ke Madian. Dalam perjalanan ke Madian itu, inilah satu di antara doa harapan yang dipanjatkan oleh Musa alaihissalam, dan Nabi Musa akan mendapatkan, memperoleh apa yang diharapkan dalam jangka masa yang singkat. Asa qaribul wuku. Walamma tawajjaha tilqa'a Madyan. Walamma, dan tatkala tawajjaha, dia Musa mengarah, menuju, tawajjuh, menghadap, pergi mengarah, tilqa'a Madyan, ke arah negeri Madian.
Qal, Musa berkata, satu di antara doanya, ringkas, pendek, singkat dan padat. Asa Rabbi ayyahdiyani sawa as-sabil. Asa Rabbi ayyahdiyani sawa as-sabil. Mudah-mudahan Tuhanku memberi petunjuk kepada aku ke jalan yang sama, jalan yang lurus. Artinya apa? Nabi Musa mengharapkan. Dan yang diharapkan ini bukan benda yang mustahil, tapi benda yang wukuk, dan wukuknya pula qaribul wukuk. Yang diharapkan pula benda yang baik, amrun mahbub. Yakni dia berharap dan dia tahu harapannya akan segera tercapai. Yang diharapkan itu yakni Allah membimbingnya, Allah menunjukkannya ke jalan yang benar. Sawa as-sabil di sini bukan bermaksud jalan yang akan dilalui oleh Musa yang menyampaikannya ke dari Madian, supaya Musa nanti tak bingung tersesat sampai Jerusalem. Bukan itu. Ya Allah, kami nak pergi negara yang, tolonglah tunjukkan jalan, jangan sampailah tersesat. Sampai ke Yaman kan payah nanti. Apalagi di padang pasir. Bukan. Sawah sapi mana jalan kehidupan. So, dalam menjalani kehidupan sebenarnya seseorang tidak boleh tersesat. Setiap langkah yang dihayunkan hendaklah tepat. Tidak boleh silap masuk jalan mati sehingga terpaksa patah balik, atau silap arah. Itu maksudnya. Jadi dia berharap kepada Allah, dan harapan itu benda yang baik dan bukan mustahil, dan akan segera didapatinya bimbingan Allah dalam menjalani kehidupan. Sebab dia tak tahu garis-garis kehidupan yang akan dilaluinya setelah meninggalkan Mesir ke Madian. Apa yang berlaku nanti? Madian tidak pernah sampai. Di Madian tidak ada saudara. Akhirnya Allah betul tunjukkan jalan hidupnya, garisan nasibnya. Ya, dalam keadaan penat dia pun rehat, melihat pemandangan yang cukup aneh. Daripada sekian banyak pengembala kambing, semuanya laki, hanya 2 anak dara yang terpaksa bersaing, duduk jauh daripada kumpulan pengembala lelaki yang sambil peganglah kambingnya, pemeliharannya. Jadi aneh, pelik. Banyak yang Musa ingin tahu, mana perempuan boleh kerja di tempat yang didominasi oleh lelaki. Macam mana anak dara sanggup bekerja kasar seperti ini? Macam tak sesuai. Siapa gerangan? Dan bilalah perempuan tu nanti nak ada peluang memberi minum kepada binatangnya, kalaulah dia tidak mau bersaing, tak mau berebut dengan lelaki, ya, bergerak hati Musa untuk menolongnya. Lillahi ta'ala. Kalau ditolong, ya sudah, selesai, dan dia balik awal. Itu saja. Tapi selepas itu Musa berdoa. Dia belum kenal siapa anak dara tadi, mak bapaknya siapa, rumahnya mana, tak kenal. Tapi ada sesuatu yang terlintas dalam hati Musa. Dia pun berdoa, Rabbi inni mimma anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Allah, hamba ini sangat-sangat memerlukan, berhajat. Sangatlah kepada kebaikan yang baru Engkau turunkan. Allah faham maksud doa Musa, walaupun jika kita mengaminkannya pun minta apa. Jangan khawatirlah apa yang terlintas dalam hati kita Allah tak faham, sehingga kita terpaksa bahasa detail-detailnya. Tak perlu. Elok gunakan bahasa yang paling sopan malah. Bukan yang sedetail-detailnya. Yang ni kena merah. Merahnya tu jangan merah tua sangat loh, kena merah muda. Allah hai.
Lalu Allah kabulkan. Jadi dia inginlah menikahi, mengawini perempuan tadi. Tapi bagaimana caranya? Kenal pun tidak. Rumah, ya itu tak ada masalah lah, kan punya Tuhan. Dia kan ada yang mencipta. Yang mencipta perempuan tadi sama dengan mencipta Musa. Ya mengadu aja lah kepada yang menciptanya. Kan itu lebih, itu sawa sabil kan. Su'aib bapanya menyuruh anaknya balik menemui Musa untuk panggil Musa. Ya, nak bagi hadiah lah karena telah menolong kan. Salah seorang anaknya datang jumpa Musa ini, tamshi alastihya. Dia sudah malu-malu. Nah, ini sudah ada tanda-tanda. Tamshi itu berjalan. Maknanya jadi maknanya walaupun di padang pasir, Masya Allah, karena sudah berkawan dengan lelaki, si perempuan muslimah solihah anak Nabi tadi sangat menjaga harga dirinya, tetap menjaga muruahnya, walaupun hatinya sebenarnya sudah ada perasaan yang lain daripada tempo hari, tapi dia coba menutupinya. Tapi Allah Maha tahu, sebab sudah istihya. Tempo hari ketika Musa tolong, tak ada perasaan itu. Ini sudah ada perasaan malu. Tak apalah. Perasaan itu bukan diundang. Dia datang tanpa diundang. Dan bila datang pula tak mau balik. Ya kan, itu anugerah Allah. Tidak salah. Musa pun pergilah ke rumahnya. Borak dengan orang tuanya. Bincang lama cerita lah kisah Musa gini. Aku lari itu gini. Ya, seorang Nabi tahulah. Ya, mana betul. Nabi Musa mesti duduk di situ. Ketika orang tua bincang dengan anak muda yang belum dikenalinya, bagi cadangan pada bapaknya, mencelah-celah anak darah tadi. Ayah, apalah sudi kiranya anak muda ini ayah ambil jadi pekerja kita. Sebab dia itu Kawiyun untuk kuat. Kami lihat sendiri macam mana dia menolong kita tempoh hari. Amin dan amanah. Maknanya kuat, boleh bekerja dan amanah. Dia kata amanah, dia tahu sebab walaupun selepas menolongnya, dia langsung tidak mengusiknya, tidak mengikorinya, tidak tanya itu, tidak bersiul-siul, tidak pandai. Ya sudah, amanah lah, memang boleh dipercayalah. Ikhlas sungguh. Orang tuanya seorang nabi fahamlah akan apa yang dirasa oleh anaknya. Dia tak minta apa, orang tua tak tanya, dah bagi cadangan. Ya, bukan betul nak, memang ayah nak ambil dia jadi pembantu kita, pekerja. Tak, bukan sekat itu jawapan ayahnya. Terus saja Musa, aku hendak kawinkan kau lah dengan salah seorang pada anakku itu. Ikhdab nataya, mana salah seorang dua anakku. Terserah kau nak pilih yang mana, yang kakak atau yang adik. Syaratnya kamu kerja dengan kami selama 8 tahun. Jika engkau cukupkan 10, terpulang. Aku tidak berniat untuk menyusahkan kamu, insya Allah. Musa pun akhirnya setuju. Ya, kami terima dan setujui. Dan kita serahkan Allah wakil, Allah sebagai pelindung kita. Yang mana satu daripada dua waktu 8 atau 10 terpulang. Yang pasti yang 8 itu wajib, yang bila macam 10 itu terpulang. Jadi sepakati, dah deal, jadilah anak menantu. Mas kawinnya kerja 10 tahun. Tu mahal tu mas kawin tu. Saya ingat sekarang dah ada. Kawin, mas kawinnya kerja 10 tahun dengan calon mertua. Kenapa mahal sangat? Ya, anak Nabi mahal lah. Tapi tak ada hantaran. Dan tak ada majlis walimatul arus sampai sewa yang beribu, tak ada. Jadi dimanfaatkan betul untuk mas kawin. Itu rencana Allah, itulah sawa'us sabil. Allah yang pilihkan, kan Nabi Musa sendiri yang minta. Ya Allah, tolonglah tunjukkan jalan hidupku yang betul, yang lurus ya Allah.
Musa mengharap, dan harapan itu benda yang baik, dan harapan itu bukan mustahil berlaku, dan Allah akan berikan. Dan terus memang dibimbing, ikuti saja, ikut betul, akhirnya tidak sesat. Masya Allah, akhirnya Musa menjadi nabi. Ini asa. Jadi insa taroji yang memberi harapan kalau la'ala tadi pasti. Syaratnya, maknanya begini, jika kamu ingin mendapatkan itu, kamu mesti ikut ini. Bila tidak, tidak. Tegas. Yang la'ala tadi. Yang asa ini, ya ini memberi harapan. Maknanya, kita sebagai manusia, bila baca ayat asa ini, supaya kita ni ada sifat tafa'ul. Optimistik. Kita adalah optimis. Itu maksudnya. Kenapa? Karena apa yang kita harapkan, sesuatu pertama yang baik, kedua qaribul wuku'. Itu asa. Asa. Ini bila ikat dengan kita, ya. Dalam puasa, kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum, bukan la'allallah, la'allakum. Ini apa ini? La'ala dia ni. Tamani ke apa ni? Insya. Ini insya taraji ni. La'ala. Bisa ni di insya taraji namanya. Bukan di apa? Tamani lagi. Supaya kita timbul apa? Nanti ada di belakang nanti sebenarnya ada lagi penjelasannya. Yakni yang la'ala tu. Di samping la'ala yang kita sebutkan, nanti ada la'ala taraji, ada la'ala ta'lil, ada la'ala istifham. Banyak. Maksudnya supaya si mukmin yang sedang menjalani ibadah Ramadan ini mempunyai sikap tafa'ul, optimistik, bahawa dengan puasanya ia akan mencapai makom takwa. So mengharapkan makom takwa dengan puasa itu bukan harapan yang tinggi sangat, bukan harapan yang mustahil, bukan. Qaribul wuku', sesuatu yang baik yang kita sukai, dan syaratnya betul-betul puasa itu dijalani, dilakukan sebagaimana yang Allah hendak. La'allakum. Jadi tidak tidak boleh tidak punya harapan. Jangan puasa harapannya, kenapa awak puasa? Yalah puasalah, Rasul puasa. Lah. Allah suruh tu supaya kita mencari takwa, itu tujuannya. Bahasa mudah, berpuasalah kerana Allah untuk mencapai ketakwaan. Begitulah. Sebab tujuan puasa dengan tujuan Ramadan ni tak sama ya mas sekalian. Tidak sama. Tujuan puasa dengan tujuan Ramadan tidak sama. Tujuan puasa takwa, itu sebut dalam Quran. Sementara tujuan bulan Ramadan Quran. Syahrul Ramadan, jadi berbeza. Jadi kalau kita nak menghidupkan Ramadan, bermasalah dengan Quran. Bahkan apa yang saya pelajari dahulu, kita berpuasa pada bulan Ramadan itu pun sebenarnya dalam rangka kita hendak menyambut Al-Quran, supaya Al-Quran ini dapat diterima oleh hati kita, bukan untuk dibaca. Kita sudah boleh baca. Secara jujur begini, jamaah baca, kita baca satu muka surat atau satu juzuk, bacaan sudah betul, makna sudah tahu. Berapa peratus daripada 100 ayat yang kita baca itu yang sebenarnya masuk dalam hati kita? Jangan-jangan hati kita tidak ada yang masuk. Kalau begitu kita belum bersedia mendengar Al-Quran.
Nabi SAW 10 ayat disampaikan oleh Jibril, 10 ayat masuk dalam hatinya dan dipegangi oleh Nabi hingga mati. 10 juzuk disampaikan, 10 lah dah menyatu istilahnya. Kan Quran ni suci, makna Al-Quran tu dah menyatu dengan jiwa Nabi yang suci. Sanukruka falatan sa'ilam, Masya Allah. Jadi macam mana supaya hati ini bersedia menerima Al-Quran? Puasa. Bila hati sudah bersih, Quran. Dan itu pada bulan Ramadan. Jadi Ramadan dengan tujuannya untuk menyambut Quran. Puasa untuk takwa. Sebab bila hati, orang yang bertakwa, hatinya pasti bersih. Bila hati bersih, hati terbuka, mudah terima Al-Quran. Bahasa lain, turunnya Al-Quran Lailatul Qadar, ya Nabi terima Lailatul Qadar. Kemuliaan Lailatul Qadar itu telah diperolehi oleh Nabi karena hatinya bersedia menerima. Orang yang hatinya belum bersedia menerima, masih kotor, ya macam mana dapat Lailatul Qadar? Persediaan sebenarnya hati, dan dia tidak harus dilakukan pada bulan Ramadan sahaja. Bulan Ramadan tu ibaratnya semacam dah apa ya? Ya dah masa untuk kita. Contohlah jemaah sekalian, berapa ribu batu, berapa ribu kilometer yang telah dilakukan oleh pelari yang ingin bertanding menjadi juara lari 100 meter. Usain Bolt, manusia terpantas di planet bumi, 8.87 saat 100 meter. Boleh lari 100 meter 8.87 saat. Manusia terpantas di planet bumi. Kan Usain Bolt kan nama dia. Hussein. Oh, bukan Hussein. Katanya Hussein nama dia. Itu karena takut kalau Muslim nanti disqualify, jadi oh. Asalnya ada H katanya, Hussein. Tak apalah. Berapa? Okey, bertanya, sudah berapa ribu kilometer sebelum bertanding dan jadi juara? Iya, dan itulah tidak mungkin dia tiba-tiba okey esok bertanding itu terus duduk sini. Mana boleh jadi juara? Ibaratnya mana hati boleh tiba-tiba jadi suci hanya dia bersedia. Ini bulan ni 20 belum Lailatul Qadar, belum. Ini 21 ganjil. 21 ustaz kata pendapatnya lemah. Lagi. Ini 22 ganjil ganjil. Oh genap. 23. Yang ustaz kata yang paling sahih 27. Boleh dia fikir satu malam hati bersih dan Quran masuk. Persiapannya sudah puluhan tahun sebelumnya. Ini cari Lailatul Qadar dengan kamu mesti ini kumpul. Dah lepas raja, lepas. Tunggu lagi 1 tahun. Ini pemahaman yang keliru bin salah. Dan sudah mengakar umbi dalam masyarakat. Perlu diluruskan. Mafahim yajib ayyusahha termasuk yang ini. Mungkin saya termasuk yang tidak setuju cara memahami Lailatul Qadar seperti itu. Saya tidak setuju karena dahulu yang kami pelajari, masa belajar itu bukan seperti itu Lailatul Qadar. Ingat, rugi kalau tidak. Dia tu dapat. Apa tandanya? Dapat payung malam tadi. Yo, saya nampak ada macam api tau datang meletup ke atas bumbung masjid. Saya pun terkejut. Itulah itu. Ini Lailatul Qadar ke black magic? Ingat, nak lari jadi juara dunia, puluhan tahun belanya. Sebelum itu kata, okey, tahun depan ini ada pesta sukan termewah di dunia. Olimpik. Katalah, sukan Olimpik. Tinggal pesta apa dipanggil? Ya, sukan lah. Pesta olahraga terdahsyat di Mayapada, yakni Olimpiade.
Ya, gunakan bahasa yang asli. Olimpik di mana mula-mula? Greece. Di mana ada Olimpik? Olimpik Mas Saleh. Tanya orang Greece, nama dia mesti bukan Olimpik. Olimpiade. Bukan 1 minggu. Kalau tahun depan nak ambil bahagian, hari-hari dah. Kalau dikira tak tahu sudah berapa ribu kilometer lah. Jadi latihan untuk menjaga diri bukan 1 malam 27. Relax. Subhanallah. Bukan, itu pemahaman yang tidak betul. Bukan begitu. Habis kenapa Ramadan dan kenapa 10 hari terakhir? Ibaratnya itu kita dah masuk pertandingan tadi. Latihannya sebelumnya. Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Mungkin tahun ini gagal. Allah, ini peluang Olimpik. Tak apalah, kan baru ambil bagian di Sukan Olimpik kali pertama. Lagi pula kan masih muda. Apa kata 5 tahun kan 4 tahun lagi? 5 tahun? 4 tahun? 4 tahun lagi kita masih. Kita apa? Lama-lama kan. Si Husin tadi pun bukan masuk Olimpik terus juara. Kan? Begitu juga Lailatul Qadar. Jadi la'allakum tatakun. Kamu bertakwa supaya ada sikap optimistik. Jadi asa, la'alla itu untuk 2 itu. Walaupun nanti adalah la'alla ini sebenarnya ada 3 penggunaannya kalau dalam Al-Quran lah. Saya tidak tahu terjemahan Melayunya, sebab terjemahan Melayu malah tidak faham nanti Arabnya. Sebab adalah ala tarroji, adalah ala isfaq, adalah ala ta'lil, adalah istifham. Ada 4 bahkan. Ada 4. Dan maknanya bila semua mudah-mudahan, tak betul pula. Tak betul. Itu nanti akan sampai nanti tu. Jadi itu saja yang dapat disampaikan. Itu tangguhkan aja lah. Simpan aja itu. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah SWT. Wallahu a'lam.